Hai, aku mau kasih tahu tempat makan nasi goreng kambing yang enak banget. Yuk ikut link cari makan, aku kasih tahu tempatnya. Dia jual berbagai macam masakan dari nasi goreng, mie, bihun, kue tiaw goreng, kuah, juga capcay. Tapi aku paling suka itu nasi goreng kambingnya, di sini enak banget guys. Makan nasi goreng ini tuh enaknya di tempat guys, panas-panas langsung dimakan. Untuk detail tempat dan review makanannya bisa langsung cek di channel YouTubeku ya guys.